Wow, lihat teman-teman, ada banyak sekali nih benda-benda kotor berlumpur. Ayo kita bersihkan teman-teman, kita kumpulkan dulu ke keranjang ini. Wah, kira-kira mainan apa ya? Wah, sangat kotor dan berlumpur teman-teman. Wadidaw. Kita akan bersihkan pelan-pelan teman-teman. Wih, seperti mainan mobil. Kita bersihkan satu persatu ya teman-teman. Wah, sangat kotor, berlumpur sekali. Wah, mainan apa ini kira-kira? Oke teman-teman, sudah terkumpul banyak. Ayo kita bersihkan. Kan sudah ada air bersih nih. Waktunya kita bersihkan mainan kotor berlumpur ini. Ayo teman-teman, kita bersihkan. Wow, kira-kira mobil apa ini ya? Wadidaw, ini ternyata bajai teman-teman. Wow, motor bajai. Keren sih. Kalau ini apa ya? Kita bersihkan pelan-pelan teman-teman. Coba kalian tebak teman-teman. Kira-kira mainan apa ini? Wadidaw, ternyata mainan setir mobil. Wow, sangat keren teman-teman. Wah, lanjut lagi. Mainan apa ini kira-kira? Wadidaw, kereta uap nih. Gokil teman-teman, ada kereta uap ya. Kita kumpulkan dulu teman-teman. Wow, kalau ini kendaraan apa kira-kira? Wah, eksavator. Wadidaw, eksavator beko teman-teman. Lanjut lagi teman-teman, kendaraan apa ini kira-kira? Kita bersihkan ya. Wow, ternyata ada truk sampah nih. Truk sampah ya teman-teman. Keren, otomatis. Wih, kendaraan besar apa ini teman-teman? Coba kita bersihkan ya. Pelan-pelan saja. Wadidaw, ternyata ada tank baja teman-teman. Wah, sangat besar, gagah perkasa teman-teman. Tank baja. Lanjut lagi teman-teman. Wih, kalau ini kendaraan apa ya? Wow, mobil truk molen. Wih, keren untuk mengaduk semen teman-teman. Lanjut lagi ya. Wih, mainan apa ini kira-kira? Wadidaw, ada sepeda teman-teman. Wow, keren sekali sepeda ya. Lanjut lagi teman-teman. Kira-kira mainan apa ini? Wadidaw, school bus. Gokil, school bus ya teman-teman. Lanjut lagi yuk. Wih, mainan besar apa ini kira-kira? Ayo kita bersihkan. Sangat kotor dan berlumpur ya. Wadidaw, ternyata ini adalah mobil Bumblebee teman-teman.
keren. Bumblebee bisa berubah. Wow, lihat teman-teman, keren. Wih, mainan panjang apa ini? Kita bersihkan teman-teman, pelan-pelan saja ya. Kita bersihkan satu persatu teman-teman. Wah, ternyata ini adalah mainan tembak-tembakan. Kita coba ya teman-teman. Wow, keren sekali nih mainan tembak-tembakan. Lanjut lagi teman-teman. Wih, kalau ini mainan apa kira-kira? Kita bersihkan pelan-pelan. Wadidaw, topeng Batman. Superhero ya, serba hitam Batman teman-teman. Wah, kalau ini mainan apa kira-kira? Wow, mobil balap F1. One car on track, Ferrari and Hamilton were pushing for as much data as possible in FP2, but the Britain yet... Gokil teman-teman, keren. Wih, kalau ini apa ya? Wow, kepala truk trailer. Gokil sih, truk trailer teman-teman. Lanjut lagi. Wah, mainan apa ini kira-kira? Kita bersihkan pelan-pelan. Coba kalian tebak teman-teman. Wadidaw, ternyata ini adalah dump truck. Truk pasir nih, keren. Lanjut lagi teman-teman. Wah, besar sekali, apa ini? Kita bersihkan dulu teman-teman, pelan-pelan saja ya. Wadidaw, ternyata ini palu Thor nih. Palu superhero Thor teman-teman. Oke teman-teman, kita sudah membersihkan banyak sekali mainan nih, jadi bersih semua ya. Kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Bye bye.